descongelación forzada. Vamos a ver si quiere entrar porque ya se descongeló. Y cuando se descongela, no entra en descongelación forzada. Cuando tiene hielo sí, pero ahí es difícil que entre porque ya se le quitó el hielo. No, ahí es difícil que entre porque el sensor no está congelado.